Meglio? Rifacciamo. Rifacciamo, rifà. Bravo arbitro! Vien mica per nesuni. Siamo nella taschina. Siamo nella taschina. Deve essere capo. Bravo. Dai! Sentivo il freddo per quello.